Kalyanpur thanani bising khopjak Tutabari amchaio Chwngphrangni ST line o samung khlaina thangwi achomsa Chwngphrang kusupjakma bai langma chawi thangkha samung tangnai Bidu Kopali. Chwngphrang sago nangma yagulo samung tangnai Bidu Kopalino logi logi sakham nogo tubujakha. Phiyaba sak naijakna swkangno langma chokha. Samung tangna bagwi thangwi Chwngphrang kusupjaknai Bidu Kopali. আজকে বিকালে 5টার সময় একজন ব্রট ডেড নিয়ে আসা হয়েছে। ওনার নাম বিদু কপালি, 45 ইয়ার্স, পুরুষ লোক। হিস্ট্রি তো হইলো উনি কাজ করতেছিলেন ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের একটা ওয়ারিং নিয়ে। তখনই ইলেকট্রিকিউশন হয় এবং ওনাকে নিয়ে আসা হয় হসপিটালে। তো আমরা যখন দেখেছি, তখন already brought dead হসপিটালে যখন পাই। আমরা কাজ করতে আসলাম, অফিস থেকে শাটডাউন লাগে অফিসে জানে, জানার পরে দুইটা তার টানছি এসটি লাইন, তারপরে আটটা তার টানার সময় অফিসটা লাইন চালু করে দিল। লাইন চালু করানোর পরে সিঁড়ি থেকে পড়ছে, বাড়ি খাইছে। সিঁড়ির থেকে পড়ছে বলতে? কারেন্টে বাড়ি খাইছে। মানে এসটি লাইনের তো ফিরে ST line, ST line. হসপিটালে আনছেন পরে কি কইছে ডক্টর? ডক্টর তো এমনিতে কেউ কিছু কইছে না। তাহলে জীবিত নেই? আমি কইতাম পারি না। ডক্টর আপনারে কি কইছে? ডক্টর কিচ্ছু কইছে না। না আছে, কন্ট্রাক্টর আছে লোক। নাম কি? নাম হচ্ছে বিদু কপালি। কোন জায়গায় কাজ করতেছিলেন? তুতাবাড়ি। তুতাবাড়ি। Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jorani educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwng swrwngnai rok JEE tei NEET amjokmungni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kokbiti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalwi mungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugalwi mannai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, hakhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai Nikuma. Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala bus stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818.